Ахьмад-Хьаьжа, Кушвал Хьужжат тхо доьшуш долчу хенахь, 92-й, 3-й годехь цигахь ректор лаьттина ву иза. Оцу хенахь и вайза лично, и вайзна а ву со. ТӀаккха и сайна иштта вовзарна, и волчу цхьана хьазратехь хиларна воккхавеш ву со. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта гӀала муфтияте дӀавахара иза. Ша муфтияте дӀавахча, Хьужжехь а вогӀуш, Хьужжехь массеран дола деш вара, и сих-сиха хьа а вогӀуш, долу хьал хьажа а хьожуш. Даима Ахьмад-Хьаьжас олуш дерг, эцу хенахь дуьйна вайна чудаьржина долуш долу, цхьа боьха лазар дара вай, ваххабисты олуш. Эцу лазарна дуьхьал вай бан безаш болу болх даима, эцунна дуьхьал сагатдеш, вай тӀерикъатна, шариӀатна даима сагатдеш, шен са а дӀа а делла дӀавахана ву иза. Ахьмад-Хьаьжа, вай нохчийн къам уггар доьхна хьийзачу хенахь, шен са, шен дегӀ махийна дӀа а делла, вай къам кӀелхьардаккхархьама дӀавахана ву иза, шен са дӀа а делла. Цундела вай Далла хастам бан беза Ахьмад-Хьаьжа вайна ваийтарна, цул тӀаьхьа цо болийна болуш болу, цуьнан массо а нийят долуш долу хӀума чекхдоккхуш, хьавогӀуш ву Рамзан-Хьаьжа вайна Дала валарна, вай Далла шукур дан деза. Дала Ахьмад-Хьаьжин гӀазот къобалдойла, Дала Рамзане хан яккхойла, Дала могуш-маьрша лела а войла вайна иза.